Euro 4 masih 4 ya. Ini mobil dari Jambi nih bosku. Terus sana licin bu. Wis. Wis. Selamat sore ya. Cuaca mendung, siap hujan bosku. Jalan kayaknya lumayan licin juga ya. Bernyanyi kawan nih ya. Ayo naik. Nih jalan lumayan licin ini. Oke, aku senang kali kalau driver kayak gini. Semangat terus. Angkat. Terus, gas terus. Oke, hati-hati. Naik dengan perlahan bosku. Yo. Licin bosku. Oke, lolos. Oke, lanjut. Hino Dutro ya. Ini kita berada sekarang di tanjakan Bukit Belacan bosku. Peranap, Indragiri Hulu ya. Hino Dutro. Wis, awas licin. Hati-hati. Oke. Oke, lolos. Lanjut. Udah, ADL bosku. Mantap. Oke. Lolos. Lanjut, ada kanter. Ini wajib keluar nih bosku, karena udah mendung lagi. Sempat hujan lagi nih, payah keluar lagi. Euro 4 masih plat putih bosku, masih baru, lagi anyas-anyasnya ini. Oke, terus muatannya full juga bosku. Lanjut, ada kanter lagi Euro 4 ya. Ini mobil dari Jambi nih bosku. Wes, awas. Karena di Jambi nggak bisa muat. Oke, mantap. Lolos. Lanjut, ada Hino Dutro Explorer ya. Terus sana licin bu. Licin bergelombang lagi. Oke, lolos. Yuk, lanjut. Ada kanter. Muatannya menggunung bosku. Oke, lolos. Lanjut, ada Hino Dutro lagi ya. Oke, lolos.
Ah, mantap. Lurus. Lanjut, masih Hinodutro. Di belakang ada kanter. Gas terus. Oke, lolos. Tapak 8. Oke. Oh, ini kosongan. Oke, lanjut. Ada Hino 500. Gas bosku. Wis. Mantap. Lanjut. Ada Hino 500 lagi. Wis. Jalan bosku. Lolos. Oke, lanjut. Ada kanter. Ayo gas, nanti hujan lagi. Yes. Membelah jalan ya bosku. Yo. Mantap. Oke, lolos. Lanjut. Ini kayaknya kelas berat semua lagi nih bosku. Si putih-putih. Gas terus. Cari hujan. Wis. Terus. Gas terus. Yo. Mantap. Tapak 8. Hino 500 lagi ya. Si hijau ini. Si hijau. Wis. Oleng-oleng tipis bosku. Oke, gas terus. Mantap. Yo, lanjut. Mantap. Belakang ada Isuzu ya, FZ. Oh, slow aja deh ya. Oke, lurus. Sombong dia bosku. Terlalu tegang mukanya nampaknya ya. Nah, kanter. Oke, lolos.
lolos. Oke, lanjut. Ada Hino 500 lagi si putih. Wih, hari dah gelap bosku. Wish. Oke, lolos. Ah. Oke, lolos. Ada kanter lagi bosku. Masih dengan muatan batu bara ya. Oh, ini Euro 4 nih. Wis.